Dichuo moro ma jahigni 70 olalo ngimane bang' pi mamuomore ywaye e gwenge ma Vota e kaunti ma Machakos otieno manyoro. Kaluwore gi jatend alworano ero Mutiso Nsezi, jalno moyangore kaka Titus Mudhoka ne owito ngimane e kinde manotemo kalo lalo Sakini e kinde ma koth mapek nosebedo ka chwe, koth ma bende nokelo muomruok mar aora. Bang' anyuolane rito kuom thuolo malach, ne gichako chenro mar manye kendo yudo ringre e aora Masakini. Toa mauti hasa wakati wa mvua, kwa sababu kufika sasa tangu niwe kwa ofisi umechukua maisha ya watu kadri ya 5, huyu akiwa sasa ndio 5, mbeleni walikuwa 4. Kwa hivyo ni mtu uko na maji mengi na ni mtu ambao si wa kuchezea, hasa wakati wa mvua, iwe mvua ya vuli ama mvua ya masika, kwa sababu unatoa maji mbali sehemu za Mombasa Road, na hata hii sehemu ya Mikuyu isiponyesha, kwa Kaviti Plains ikinyesha, kuna uwezekano ya maji iwe mengi na ilete maafa kama haya ambao tumeyapata.